Сыктывдінса Выльгортын мӧд номера школаын казьтывлісны воинскӧй долг сетігӧн пӧгибнитӧм Станислав Целинӧс. Геройлысь ним сетӧма кадетъяслӧн ӧтмунӧмлы. Айму дорйысьлӧн лун водзын сценасянь юргисны чужан му радейтан сьыланкыв да кывбуръяс. Ныв-зон йӧктісны вальс, висьталісны Станислав Целин йылысь бур кывъяс. Чужліс сійӧ кольӧм нэмся 75-ӧд вося февраль 27-ӧд лунӧ Изьва районса Бакурын. Велӧдчис юркарса 18-ӧд школаын, а сэсся кӧкъямысӧд номера училищеын. Армия бӧрын зілис Сапсан отрядын да ОМОН-ын. Эз ӧтчыдысь ветлы командировкаясӧ Войвыв Кавказӧ, 2000-ӧд воын ранитчис Чечняын. Повтӧмлунысь наградитӧма Мужество орденӧн. Он с честью выполнил свой воинский долг. Сійӧ олӧмсӧ сетіс му вылын шуд вӧсна. И талун, кор мунӧ торъя военнӧй операция, миян зонъяс тшӧтш петкӧдчӧны, дорйӧны страна, мед олас бура. И ми эскам, мый боечьяслӧн уна повтӧмлун, мед видзны Россиянымӧс. Нӧшта кыпыд концерт дырйи кадетъяслы сеталісны выль тшупӧдъяс.